Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Keskpäevatund. Päeval paistab päikene, aga öösel kuha. Olen ise väikene, olen väike, kuid jõud on suur, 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 suur. Olen ise väike, väike, kuid mu jõud on suur. Päeval paistab päikene, aga öösel kumab kuu. Olen ise väikene, oled väike, kuid su jõud on suur, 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 suur. Olen ise väike, väike, kuid su jõud on suur. Säästmi nagu väikene, nagu väike, järgi nagu välgub. Oled ise väikene, oled väike, kuid on suur, suur jõud, suur jõud, suur, suur jõud, suur. Rända paigast paika, paika, inimesi aita, saa teile rõõmu too. Uudiseid koduvabariigist. Tere, siin Keskpäevatund ja Kuku Raadio. Tallinna stuudios Ainar Ruussaar, Ignar Fjuk ja Priit Hõbemägi laulis Estonian Voices ja loomulikult Arvo Pärdi Aatomiku laul. Ja miks me seda Aatomiku laulu tänasel päeval üldse lasime, aga sellepärast, et kolmapäeval võttis Riigikogu vastu tuumaenergia ja ohutuse seaduse. Võib küll arvata, et see on natukene selline kõrvaline asi, sellepärast, et kogu Eesti elab ja hingab selle nimel, et kohe-kohe tuleb jaanipäev ja on ka veel üks tähtsam asi sellest jaanipäevast, see on see, et jaanipäeva eel otsustas president Alar Karis teatada, kas ta kandideerib järgmiseks ametiajaks või mitte, nii et jaanipäeva ajal peale õhtuse sauna ja vorstid on oodata koguni 2 toredat asja, et saab teada, mis siis presidendivalimiste tulevik näitab. Aga meie räägime praegu siis tuumaenergiast, tuumaenergia ohutuse seadusest ja selle seaduse vastuvõtmine Riigikogu poolt tähendab seda, et nüüd saab siis Eestisse lõpuks tuumajaama rajamisega konkreetsemalt edasi minna. See algab eriplaneeringu esimese etapiga ja teise etapi alustamine ja selline olukord meil siis nüüd on. Seal seaduses on küll üks väga oluline punkt ja see punkt tähendab seda, et kui asi läheb ehitamiseni, siis peab selle ka heaks kiitma parlament. Ehk siis kui hakatakse rääkima asukohast, jaama suurusest, selle võimsusest ja nii edasi, siis peab see ka eeldama parlamendi otsust. Ignar Fjuk võib-olla tähendab see ka sinu otsus, sa ju kandideerid kindlasti Riigikogusse, eks ole ju, nagu sa varem oled teinud parempoolsetena või Keskerakonna nimekirjas. Oi, sellisest asjast pole küll mõtet jaanipäeva järgseid uudiseid minult kuulata ja ka mitte ka hilisemaid. Esmalt mul muidugi sellist plaani ei ole. Aga mis puudutab seda tuumaenergiaga seonduvat Eesti kontekstis, siis siin on ju veel mitmed teised olulised otsused, et enne kui me sellega edasi liiguma, peaksid olema need selged. Esimene neist on see, et me peame ikkagi aru saama, kuhu see tuumaenergial põhinev energia paigutub, kui meil on samal ajal ka jutuks tuuleenergia, päikseenergia, gaasijaamad ühelt poolt ja teiselt poolt, et praegused muutused
Euroopa nii-öelda rohepoliitikas on need reljeefsemad või vähem reljeefsed, aga midagi kindlasti muutub ja ka see nii-öelda meie energiakoondplaan peab väga selgelt paigutama sellesse uude Euroopa energiapoliitika raamistikku, rohepöörde raamistikku. Aga mida ma tahaksin, nii nagu sinagi Ruu tõid esile selle, et iga konkreetne tuumajaam peab saama eelnevalt Riigikogu otsuse, mis oli sotside ettepanek, siis ma arvan, et ma väga kahtlen üldse, et me kunagi sellise otsuseni jõuame, sest et kindlasti tuumajaam on üks märksa nii-öelda vähem oodatud, kui on see mingisugused tehased või laudad või mis iganes metanoolitehased, või vangimajad, mis ei saa heakskiitu omavalitsuselt, kohalikult elanikelt. Ma ei usu, et kuskil see üldse läbi läheb. Mina, Ignar, ei ole sinuga absoluutselt nõus. Ma arvan, et tuumajaam, kui seda piisavalt hästi kommunikeerida, ja see on ka tegelikult keskkonnasõbralik tänapäevases mõttes, kui seda piisavalt hästi kommunikeerida, siis see ei leia sellist vastuseisu. Aga eriküsimus on see, et kui palju see elekter ikkagi maksma hakkab, sest et selle tuumajaama rajamise peame ju kinni maksma meie maksumaksjad, ehk siis jutud odavast elektrist on seni minu jaoks jama. Odavast elektrist, mida siis tuumajaam võiks tuua, on jama, kuni me ei tea, mille arvelt riik eelarves selle jaoks raha leiab ja seda jaama kavandav ettevõtte Fermi Energia ju on öelnud otsesõnu, et riik peab tagama neile minimaalse tulu. Ja on ju teada, et tuumajaam, eriti kui ta on nüüd üksik Eesti jaoks, ei tähenda ainult konkreetset otseinvesteeringu tasateenimise vajadust, vaid ka järgnev ekspluateerimine. Mis teha jäätmetega, see on kõik väga kulukas, selle kohta ei ole, ma arvan, Eesti käsutuses ka adekvaatselt. Just nimelt ja seda me näeme oma elektriarvetes, ehk siis kõik, kes räägivad sellest, et tuumajaam ja selle ehitamine ja sealt tulev elekter mõjutab meie elektri hinda, peavad väga selgelt ära põhjendama, mis seal edasi tuleb sellel elektriarve rea peal, mille me tegelikult oma postkasti saame. Aga Ainar, see sinu optimism, et Eestis leidub kindlasti kohti, kus omavalitsused ja rahvas võtab avasüli selle tuumajaama vastu, ma küll kahtlen. Mäletame ju, Saksamaa ju üldse otsustas ja konsensuslikult, millega nüüd ehk praegu päris ei lepita, üldse lõpetada tuumapõhise energiatootmise. Ma ei kasutanud väljendit avasüli. Ja, aga see oli otsus, mida sealne parlament langetas ilma oluliste protestideta. Nii et ma arvan, et see ei saa olema lihtne, aga kogu selle nii-öelda saateks oli ka parlamendisaalis kostnud nii-öelda märkused või et miks me sellega nüüd kiirustame ja meil puudub selleks ettevalmistus, mis on tõsi, aga ma arvan, et kogu see energia ja ka julgeoleku teemades, küsimustes me ei ole kunagi kiirustanud, vaid me lohiseme, me teeme kõiki asju hiljem või veel hiljem, nii et ma arvan, selles mõttes oli see Riigikogu poolt õige otsus, aga ainult selle otsusega me tuumajaama ei ehita. Jah, ma olen täitsa nõus. Ja siis, aga nagu siin juttu oli, et seal tuleb kõvasti palju reguleerimist ja kontrollimist ja mitte ainult reguleerimist, et mingit nuppu keerata kuskil seal tuumajaamas, aga üleüldse, et on sellise tuumajaama loomise puhul on tarvis sellist nähtust nagu riiklik tuumaregulaator. See on siis riiklik tuumaregulaator, see, mis koondab endasse kogu selle teadmise, kus on inimesed, kus töötavad inimesed, kes teavad, kuidas siis nii seadusandlust on tuttavad nii seadusandluse kui siis tehnilise poolega. Ja meil on varasematel aegadel räägitud sellest, et sellist riiklikku tuumaregulaatorit luua, selleks peab Eesti alustama oma tuumaekspertide koolitamist, et kõige lihtsam oleks seda teha
väidetavalt siis Rootsis, need inimesed on vaja kümnetes, kui mitte sadades, kes seal töötaksid ja nii edasi, et see siiski ei ole nii, et teeme kahekordse nagu sellesse, siin jutte on räägitud, et et sinna tuleb seal nii ja nii palju töötajaid ja siis neil on kahekordne Eesti keskmine palk, et see tuumajaamas vast siiski lihtsalt ei käi, aga nüüd see regulaatori küsimus, et jäigi mulje, et siis see regulaator on mingisugune eraldi selline suur organisatsioon, aga see seadus paneb nüüd siis tuumaregulaatori kohustused Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ametile, mis iseenesest on selline ametkond, mis just nagu peaks olema täiesti iseseisev, aga samas ta allub siiski ministeeriumile. Et selle, et mida aeg edasi, seda rohkem siis järelevalvet liigub Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ameti alla, just kui see oleks nagu mingisugune selline imeline mingisugune nähtus, mis suudab kõigega hakkama saada. Et ma vaatasin siis Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ameti koduleheküljed järgi, et seal on praegu, ma arvan, et umbes 110 inimest, seal on digiteenuste büroo, õigusbüroo, side- ja infoühiskonna valdkond, sideturubüroo, sagedushalduste büroo, mis tegeleb siis kõikvõimalike telesagedustega, infoühiskonna büroo, siis on seal kõvasti 10 spetsialisti ehitustööstus- ja raudtee valdkonnast, kes tegelevad Rail Balticuga, kes ilmselt teevad ka siis mitmesugust järelevalvet ja siis see tarbijaõiguste valdkond on siis koduleheküljel nagu viimane. Et kahtlemata sellel Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ametil praegu ei ole mitte mingisugust kompetentsi selleks, et siis tuumaregulatsiooniga tegeleda. Mulle tundub üldse, et see on natukene selline kergekäeline liigutus, et võib-olla see vajaks omaette mingisugust ametkonda, et kui me lihtsalt mõtleme selle peale, et mis imelisi kohustusi Tarbijakaitseametile on pandud, siis muuhulgas on ju neile siis uue kriisiseadusega ja sõjaolukorra seadusega, mis ka hiljuti vastu võeti, pandud ka kohustus siis kontrollida või olla selleks organiks, mis siis kontrollib ajakirjandusväljaannete sisu ja vaatab, et vaenulikku propagandat ei tehtaks ja et ajakirjandus teeks ikka seda, teist ja kolmandat ja kui ma mõtlen, et kõik ühes potis on siis nagu mis kõlab sellise nagu eeltsensuuri moodi, aga kui ma mõtlen, et ühes potis on siis korraga nii tsensorid kui tuumaregulaatorid, siis mulle tundub, et siin on seadusandja küll natukene liiga lootusrikkalt vaadanud selle Tarbijakaitseameti peale, et parem oleks sellised asjad, siis tsensorit ei ole meil loomulikult üldse tarvis, aga tuumaregulaator võib-olla vajaks omaette ametkonda. No jaa, pärast märtsi valimisi võib-olla siis tekib energeetika ja tuumaministeerium. Võib-olla kliimaministeeriumi asemel, tõepoolest. Nii, aga kuna sinna on veel väga palju 10 aastat aega, kui üldse kuskile midagi tekib, siis läheme meie jooksvate teemadega edasi. Otsa on saanud parlamendi aasta 2 megaistungit, kus võeti vastu, ma ei tea, ligi mitukümmend erinevat seadust, suurem osa küll neist oli ju 3. lugemine, mis tähendab, et seal mingisugust muudatust ei tehtud. Tõsi küll, esimesel megaistungite päeval võeti vastu Eesti Rahvusringhäälingu seaduse muudatuse seadus, mis muuhulgas siis muutis ekspertide arvu ehk tõi ühe eksperdi sinna ERR-i nõukogusse juurde ja selline konspiratsiooniteooria ütleb selle kohta nii, et seda ühte eksperti on vaja sinna selleks, et valitsev koalitsioon saaks enne lähenevat kaotust Riigikogu valimistel korraldada ERR-i juhatuse esimehe valimised nii, et nõukogus oleks siis üks lisahääl rohkem ja oleks võimalik panna ERR-i juhatuse esimees sobiva poliitilise vaatega paika juba nii pika vaatega, et seda ei saa enam muuta järgmine valitsus, mis suure tõenäosusega koosneb siis teistsuguste poliitiliste vaadetega inimestest, nimelt siis Isamaa ja Keskerakonna inimestest. No vot jah, sa viitasid õigesti, et tegelikult tõepoolest ERR-i juhatuse esimees on ju peatoimetaja, kes vastutab sisu eest. Rahvusringhäälingu nõukogu tegelikult ei tohiks sisuga üldse tegeleda, ehkki nad tegelevad istungitel minu teada selle sisuga kogu aeg, millega nad tegelema ei peaks.
ehk siis nõukogu peaks tegelema rahastuse, palkade, programmide arvu, laias laastus ka saatekavaga, eks ole, aga mitte stuudiokujutuse ja keelekasutusega. No minule on see ERR nõukogu ekspertidega seonduv natuke nagu mõistatus, sest nagu ma saan aru ja ma olen olnud ka nõukogu liige seal omal ajal, et selle poliitilise tasakaalu peaks olema tagatud poliitikute poolt. Iga fraktsioon delegeerib sellesse nõukogu ühe liikme ja kuna ajal, kui see seadus vastu võeti, ringhäälingu seadus, siis käsitleti eksperte tõesti kui ekspert. Ja aga ekspert võib ju ka olla partei liige ja tal on oma maailmavaade. Täpselt, aga ma tahan lihtsalt öelda, et minu ajal oli ka ükskord üks hääletus, mis oli üsna selline meediat käsitlev ja üks ekspert oli meil seal, kes oli nii-öelda tulnud sinna kui auditi ja raamatupidamise tarkusega ekspert ja tema lihtsalt väga mitmel hääletusel ei osalenud, ta ütles, et ta ei tea sellest midagi. Ja juba siis ma mõtlesin, et ekspert peaks olema võimeline ja kohustatud hääletama kõigis küsimustes. Kas ei ole mitte nii, et ekspert, et selle nõukogu hääletusel ei saa jääda hääletamata? Aga siis sai. Ja ongi nii, et kui vaja nii-öelda raamatupidamislikku või ükskõik millist ekspertnõu, siis kasutataksegi nõukogu väliseid eksperte. Et ekspert on küll sellise naljaka nimega, aga ta peab olema pädev ja vastutusvõimega hääletama kõigis küsimustes. Seda esiteks. Nüüd teiseks, tänane koalitsioon on tõesti 2 liikmest, nii et nõukogu on parlamendi poolt 2 ainult valitsuskoalitsioonist ja 4 on opositsioonist. Nii et just nagu seda mingit tasakaalu on vaja, aga olemasolevad eksperdid ka ju peaks selle juba tagama. Ja tasakaalu tagavad ikkagi Rahvusringhäälingu, nagu ka kõigi Postimehe ja Kuku raadio ajakirjanikud, mitte pagan nõukogu. Ja täpselt, ja nüüd see fookus ongi arutelus nii, et nüüd need uued eksperdid võimaldavad valida ERR-i juhatuse esimeheks kellegi, kes hakkab nii-öelda seal erapoolikut asja. Ei ole võimalik selles mõttes, et kui juhatuse esimeheks valitakse selgelt parteilise taustaga inimene, siis ajakirjanikud Postimehes, Rahvusringhäälingus, Delfis ja nii edasi on ajakirjanikud ja nad ei hakka täitma, 95% ei hakka täitma parteilist korral. Täpselt, seda ma tahtsingi öelda, et mikrofonid ja kaamerad on nende ajakirjanike käes. Absoluutselt. Ja seetõttu need hirmud on asjatud ja kas see katse on mõttetu, sest see ei vii mitte kuskile. Ajakirjanikud tõusevad tagajälgadele ja see kõik tehakse maatasa. No see on üks vaade kindlasti, jah. Aga mis ei tähenda seda, et see oleks ainus vaade ja ainus vaade, mis oleks õige. Sa viitad kriisiolukorra seadusele, mis vastu võeti. Kriisiolukorra seadus on üks asi, aga teine asi on see, et kogu sellest meie sellest diskussioonist on kõrvale jäänud täiesti üks nagu lihtne, väga inimlik aspekt. Eksperdil võib olla maailmavaade. Ja suure tõenäolisega eksperdil on maailmavaade. Jaa, muidugi. Et kui me räägime sellest, et sinna kutsutakse nii-öelda eksperte, juba ma ütleksin nagu jutumärkides eksperte, kes on lihtsalt eksperdid per se ja kellel ei ole mitte mingisugust maailmavaadet maailma asjadele, Eesti riigi asjade ajamisele ja nii edasi, siis see on ju tõesti absurdne. Aga ja seda ei ole ja seda ei ole. Jaa, aga mõlemad te olete olnud Rahvusringhäälingu nõukogu liikmed ja mõlemad te teate, et nõukogu ei saa survestada ja ka juhatuse esimees ei saa survestada ajakirjanikke moel, et ta tuleb ja ütleb, nüüd kirjutate sellest parteist nii ja sellest parteist teistmoodi. Absoluutselt sinuga nõus, aga eks see survestamine käib ka teistmoodi ja hüvitiste ja toetuste aga mida ma tahaks veel öelda on see, et kas te tõesti arvate, et on võimalik mingisugune absoluutne tasakaalustatus või erapooletus? Ei, sellist asja ei olegi. Täpselt, nii nagu on Eestis väga selgelt kirjeldatav
no mitte alati selgelt, et on olemas see Delfi meediamaja ja Postimehe meediamaja ja meie saade on kohati täiesti tasakaalust väljas, kui no täpselt, aga ma tahan ka seda öelda, et no kui me vaatame maailma suuremaid väljaandeid, siis nii Ameerika Ühendriikides kui ka Rootsis ja Soomes saab öelda, vot see väljaannete grupp hoiab veidikene kas vasakule või natuke paremale, see ei ole saladus ja sellest pole midagi halba, aga see suur tasakaal peab olema, et Eesti ühiskond ei saa olla niimoodi, et Rahvusringhääling on kuidagi suukorvistatud, nii nagu on juhtunud natuke aega tagasi nii Poolas kui ka Ungaris, et seda ohtu meil, ma arvan, ei teki, aga sellel peab alati silm peal hoida. Ma tahaks rääkida, et kuidas see mõju avaldamine siis nagu toimub, et nõukogu on on organ, mis valib juhatuse esimehe. Juhatuse esimees ongi siin väga tähtis. Ja juhatuse esimees ongi see inimene, kes siis valib, sõlmib lepingut siis telejuhi ja raadiojuhiga ja teiste juhtidega ja need omakorda võtavad tööle peatoimetajad. Nii et see on mitmeastmendeline süsteem ja nüüd kui siin räägitakse, et nüüd on vaja peab olema meeletult tasakaalukas ja nii edasi ja mida iganes, kerime nüüd natukene seda linti tagasi. Kerime natuke linti tagasi ja meenutame Rahvusringhäälingu juhatuse esimeest, kelle nimi oli Margus Allikmaa, kes oli veidikene enne seda oli Reformierakonna liige, kes juhatuse esimeheks saades loobus Reformierakonna liikmelisust, aga ega tema vaated sellega ei muutunud. Margus Allikmaa pidevalt Reformierakonna vaadete kandja. Nii et selles mõttes... Jaa, aga mina töötasin tookord Rahvusringhäälingus ja mina võin küll kinnitada, et mingisugust Reformierakonna platvormis saadetes ja saatekavades küll ei aega. Ma seda üldse ei vaidlustagi. Aga mulle paistab nii, et kui Reformierakonna siis nagu inimene oli siis juhatuse esimees, siis oli kõik nagu väga okei. Nüüd, kui tekib selline oht, et Reformierakond kaotab võimu, mis oht, kui on olukord, et Reformierakond kaotab võimu ja sinna võiks sattuda millegi pärast inimene, kellel on, ma ei tea, Isamaad toetavad vaated. Sellepärast, et mäletame seda, kui ühel eelmisel juhatuse esimehe valikutest oli Mart Luik, kes oli ka Isamaa liige, oli üks kandidaatidest, mille puhul tekkis kohe nii-öelda selle liberaalse tiiva suur vastuseis, et ei mingisugusel juhul, aga kui Allikmaa oli, siis oli kõik korras. Ja ma tahan öelda, et see asi on, see mülgas on väga sügav, seal ei ole põhja, sellest võib lõpmatuseni arutada ja täiesti erapooletud eksperte olemas ei ole. Absoluutselt nõus ja seda nii-öelda mülkana nimetamist, seda keskkonda ja sa pidasid, Priit, silmas seda, et kõrgetele ametikohtadele mehitatakse endiseid parteilasi, siis see on ju läbivalt olnud. Parteist Andres Lipstok Eesti Panga presidendiks, Riigikohtu esimeheks on tulnud erakonna liikmed, aga nii palju kui nagu mina olen jälginud seda nii-öelda sellele järgnevat, siis nad on käitunud riigimehelikult. Nad ei ole kaasa toonud seda oma erakonnaga seonduvalt ja nii ka Margus Allikmaa ajal. Täiesti nõustun Ainariga, et ta käitus eeskujulikult. Nii et ühelt poolt me oleme natuke pahased selle peale, et Eesti asju otsustab rahva asemel, kes saab siis ainult kord 4 aasta jooksul hääletada, väga väikses baasiga erakondlased. Aga samas me ei tohi ka neid siis hukka mõista kõiki, lihtsalt seetõttu, et nad on olnud kunagi erakonnas. Me peame terad sõkaldest eraldama ja nägema, et teatud ametikohad nõuavadki teatud poliitilist kogemust ja tarkust. Ainuüksi nii-öelda ekspertlusega me ei saa palju asju ära tehtud. Absoluutselt. Ignar on olnud ka Reformierakonna liige ja Keskerakonna liige ja kandideerinud Eesti 200 nimekirjas ja sul on jumala õigus. Ja siinkohal väike paus.